Qırım Müftiligi erkânında faaliyet köstergen Qırım musulmanları hayriye vaqfı aktiv şekilde muhtac vatandaşlarımızğa yardım etmege devam ete. Keçenleri fondnıñ temsilcileri Curçı rayonınıñ Aybar köyünde yaşağan Mirasova Ruslana hanımnıñ evini ziyaret etip, onı kerekli aşayt mallarınen ve kömürnen teminlediler. Ruslana hanım altı yaşındaki oğlunen, tatalarınen kiçik evde yaşay ve saqatlığı sebebinden işke kirip olamay. Devletten kelgen saqatlıq nefaqası ve balağa berilgen içtimaiy yardım babasız büyügen balanı baqmaq içün yetmey. Çaresiz qalıp, Ruslana hanım Qırım musulmanları hayriye vaqfına mektüp yazıp, yardım soradı. Muracaat ettim şu yazmaya. Aldım yazdım deyim, berirmi, yardım eterlermi, bermezmi yardım, beklemey, beklemeymi. I potom raz, etot, maña yolladılar, etot, menim istegenim aqçalar, vot, 5000. Bir pensiya alayım, i balaya aqçayı. Onıñ içün etot, тоже yazdım, yardım etsinler, nu, eline gelen şey, тоже yardım ettiler, nu, momentalno, mgnovенно, prosto, tez, pek tez yardım ettiler. Curçı rayonınıñ din cemiyetleri reisi Vaid Bilâlov maddiy sıqıntıda bulunğan aileniñ al-vaziyetini bilip, olarnı diqqatsız qaldırmay. Vaqıf ayırğan parağa o mezkür aile içün kömür, şeker, un, yağ, qartop, soğan, tatlılıqlar ve diger aşayt mallarını satın alıp, evlerine ketirdi. Ondan da ğayrı balaçıqqa top ve sport ayaqqabı ediye etildi. Vot Vaid gelen soñ, tolko togda iş başlandı. Tolko togda yardım başlandı. Imенно takoy yardım, kotoryy vot söyledim i verdim, söyledim, verdim. Ne tak, ştobı yapar edim kade, amma kade yoq. A imенно Vaid gelen soñ, tolko togda iş başlandı. Vot çestno da, vot yürekten söyleyim. Allahu Teala bu dünyada er kesge çeşit taraflardan imtian ete. Bazı insanların zengin tarafından imtian ete, bazı insanların fuqareliknen imtian ete. Ve bugün biz öyle bir qorantağa yardım etmege fırsat oldı. Ve añlaymız ki, bu fuqareliknen imtian olğan zamanında Allahu Teala sadece öyle qorantaların degil, bütün cemaatnı da imtihan ete. Bir cemaat, bir toplum öyle qorantaların baqacaqlarım, baqmacaqlarım, unutacaqlarım ya da yoq. Onıñ içün ümüt etemiz ki, devamlı da em de bu qorantağa, em de başqa qorantaların unutmaycamız, inşallah tırışacamız yardım etmege. Ruslana hanımnıñ oğlu bu sene mektepke barmaq kerek, lâkin bu da qoranta içün yañı problemlerni meydanğa ketire. Bala mektebe yollamaya. Aytqanım uzaqça. A menim ayaqlarım ağrı, maña pek qıyın onda barmay. Sektsiya kakiye-to, küreşnen oynamaya, onda bunda, ufaq bala, onı bunı istey, bugün bunı istey, yarın onı istey, topnen oynamaya istey. Men bunda da yoq, bir şey yoq balalar barmaya. Mektepten, mektep i sadik, vsö. Şimdiki künde aileniñ eñ büyük sıqıntısı yaşağan yerleriniñ tarlığıdır. Ruslana hanım oğlunen beraber, kiçik de olsa, ayrı evde yaşamaqnı arzu ete. Ev berseler, yardım etseler, хотя бы kvartira, хоть что-то, знаете. Потому что biz altı kişi mında yaşayıq, dört, dört menim, biz dört qız, qardaş i plemânница, i etot, menim balam, episimiz mında yaşayıq. A ev küçük, episine yer yoq, evde хотя бы на съем какой-то где-то, i to gaz olsa olğan yere, mında peçka yaqmay, menim taqatım yoq peçka yaqmaya. Biz, mana bunda neudobство, ne bir şey yoq, qıyın, pek qıyın yaşamaya. Taqatları olsa, mana yardım etmeye bir evcenen хотя бы, я бы с удовольствием. Это, наверное, тяжелый вопрос. Berilgen yardımğa quvanğan aile, muracaatlarına lâqayt qalmağan diniy idaremizge ve Qırım musulmanları vaqfına çoqtan-çoq teşekkürler bildirdi. Mezkür fondnıñ müdiri Raim Gafarov ise böyle ailelerge yardım etmek dinimizniñ emri olğanını qayd etti. Tabi ki, biz bütün bazirgânlarğa aytamız ki, qoşulsunlar mına şu aktsiyalarğa. Böyle Qırımda, Vatanda bizim soydaşlarımız, bizim dindaşlarımız muhtac olğan qorantalar çoq. Onıñ içün bizim de müftiyatımızda hayriye fondu bar. İşte bu işleri Bismilâ dep başladıq, inşallah daha da ziyade kelişecek. Er keske yardım qolunı diniy idaremizniñ adından uzatmağa tırışacaqmız. Bu, tabi ki, birinci böyle adımlarımız, amma bu adımlarğa bizlerge destek. Çıqacaq er kesten Allah razı olsun, çünki bu hayırlı işlerniñ devam etmesi içün bu pek müim.